kita janji, kamu akan punya mama dan papa terbaik di dunia. Kamu sudah jadi ibu, tapi bagaimanapun juga kamu tetap seorang istri. Tugas kamu tuh cari nafkah, cari uang buat keluarga. Bising, ngerti gak sih? Gak tau darah susah tidur. Lupa punya anak ya? Lupa tanggung jawab. Darah makin hari makin rewel, kamu gak pernah di rumah. Giliran di rumah juga gak bantu. Ibu kamu cuma bikin stres, tau gak? Harus aku juga yang ngatain darah. Aku tuh pengen kamu jadi aku biar kamu tahu perasaan aku. Ayo! Biar lo rasain jadi suami! Kok kita bisa kayak gini sih? Ini aku takut. Jangan-jangan kita pasti dikerjain jin. Keluar lo. Keluar kalau berani. Oi, ini mulutnya. Basah. Astagfirullah. Susunya kan di kamu. Aduh, enggak bisa ditaruh di botol gitu, diperes. Emang kah, harus langsung. Istri saya di rumah, saya enggak bisa main PS. Istri. Suami. Kamu ini rebutan susu sama anak kamu, iya? Iya, kok bapak tahu? Lo tau gak jigongnya tuh bau banget? Jigongnya kagak bau-bau banget kok. Gue tuh udah sering. Sekarang tuh masalahnya tuh kita. Masa mau terus-terusan kayak begini sih, semua hidup ketuker. Selama ini aku gak bisa percayain badan aku ke kamu. Aku yang paling tahu darah. Selama ini aku yang ngurus dia. Moy! Dika, Dinda. Ibu gak pernah ngajarin kamu untuk kasar kepada perempuan. Dia mempertaruhkan nyawa untuk melahirkan anak kamu. Dulu kita pernah janji sama Dara untuk jadi orang tua terbaik buat dia. Udah saatnya kita stop mikirin diri kita sendiri dan mulai kasih semuanya buat Dara. Kamu jadi aku jadi kamu. Emang kamu pikir gampang jadi ibu?